escuelita de la cápsula del conocimiento. A ver, la pregunta es, querido Roger, ¡Ay! ahora ¿por qué traes el suéter así? Cada día lo traes distinto. Profesor, Reporte. así se usa. Reporte a la Mira, dirección. Ponte de pie, por favor. No se así vale. se usa. Europa. Parece ¿Verdad? cancionera. ¡Coche! ¿Les gusta el grupo? ¡No! Es de moda, A la profesor. ¿Qué dirección. quiere que haga? A la dirección. Puede ser, no puede La ser. dirección dice. No, ay. Dame, Jalil, de pie, por favor. Primera pregunta para ti, Jalil. Hecho a la pantalla. Es el país que más agua consume al año. A. México. B. Alemania. O C. Nueva Zelanda. Yo creo que México. México. ¿Por qué, Jalil? Pues nada más. Nos bañamos, se la porque nos acabaron. bañamos Se mucho. la acabaron. ¿Tú te tardas Somos mucho muy o poco limpios. bañándote? Muy poco. Muy poco. Sí, la verdad. Lo esencial. Es que estoy chiquita, entonces rapidito. En una tacita dicen que se bañan. En mi cubetita, sí. Muy bien, puede ser. Pues, en cambio, Borghetti, imagínate. No, Yo necesito. por eso el agua. Subo el promedio, subo el Ahí promedio. está, bueno. Dices que entonces... México. México. En nuestro pizarrón dice que... Nueva Zelanda. Nueva Zelanda, Jalil. Nueva Zelanda. 2.162 millones de litros o metros cúbicos, quiere decir, y cada persona alrededor de 227 litros ¿Pero qué diarios. pasa? ¿Por qué? Solo se bañan en tina. No ¿Qué sabemos. pasa? Algo sucede. Yo creo que se ensucian demasiado porque tampoco es que tengan tanta población. No. ¿O para qué usarán el agua? ¿No será porque pescan demasiado y hacen...? También puede ser, también la alimentación. Qué Por bárbaro. ejemplo, cada vez comer carne, se recomienda no comer carne en general en el mundo para reducir los índices de consumo de agua. Ahí está. Bueno, nada más dato para llevar. Nueva Zelanda son los que más consuman agua. Vamos a borrar ahora. ¿Qué fue? Corremos. Pues querido bájele, profesor. bájele, porque hay que cuidarla. La tecnología. Ahí estamos. Ay, guau. Bueno, la siguiente es un trabajo en equipo. Ay, muy bien. Esa, Trabajo en esa. equipo. Así que se van poniendo de pie conforme yo les diga. ¿Vale? Va. Sonidos de los animales. Ajá. El cerdo. ¿El cerdo qué hace? ¿Cómo se le llama el sonido del cerdo, tío Así- Roger? ¿Cómo se llama el Perdón, no. ¿Cómo se le llama? se le llama O sea, el qué? perro ladra, el cerdo... ¿Con qué? ¿Qué? No sé. No hay opción múltiple. Vaya, eso está muy difícil, ¿eh? A ver, pero es el sonido, ahí te puedes salvar. Ay, eso es no. A ver, hazle como cerdito. ¿Jalil? Bueno, ahí está. El cerdo gruñe. ¿Gruñe? Gruñe. No, gruñe, sí. Ahí está. ¿Los perros? Chilla o guarrea. Chilla, guau. Chilla también. El Capi también guarrea. Chilló el A ver, cerdo. querida Cristal, de pie, por Ay, no, favor. está muy difícil esa. El querido elefante. Si el perro ladra y el cerdo chilla, el elefante... profesor. Rebunda. No sé. Borghetti. No sé, Es raro. Ay, es parecido. Jalil, ¿Yo qué voy a saber, señor? hazle como elefante. No sé cómo. Chilla raro. ¡No! El elefante barrita. Barrita. Hombre, de sí me la sabía. Barrita. Bueno, ahora tenemos el pollo, Jalil. Barrita. El pollo hace pío, pío, pío. Pero hazle como pollo. Pía, Ok, pero entonces su sonido o su acción es... pía. Pía. Correcto, Borghetti. Sí. El pollo pía. Ahora tenemos... El pollito pío, el pollito Kuru. pío. Sí. La gallina que hace... Pone huevo. ¿Cómo se le llama el nombre? Cacarea. Cacaraquea. Graznido. Cacaraquea. Cacarea. Cacarea. Hay que cacarear el huevo. A ver, cacareemos todos el huevo. Así es, cacarea. Este se lo tengo que dar a Borghetti porque es el que mejor lo puedo hacer. El gallo. El gallo hace. ¡Kikiriki! Ok, pero su sonido se llama... Kikiriqueo. No, canto. El canto del Es el canto del gallo. La gallina cacaraquea, el gallo canta. El gallo. Entonces hacemos un El pollo resumen pía. hecho en la pantalla porque el cerdo gruñe, chilla o guarrea. El elefante barrita, el pollo pía, la gallina cacarea y el gallo canta. Ahí está. Vamos a borrar.
Hoy quedamos como cerdos. Profesor, este es un examen sorpresa, estoy nerviosa. A ver, ya que está usted hablando, por favor, conteste este, Arnet Kuburu. A ver. ¿Cuáles son los músculos de nuestro cuerpo que más trabaja? Ay. Ay, Hablo en depende. general. Porque los de ella, ya sabemos. A, los de la lengua. Ajá. B, los de los ojos. Sí. O C, los de las piernas. En Anet los de la lengua. En Anet se sabe. Mucho. Depende si hago olas con la lengua, puede ser que todo. Puede ser. Pero digamos que en un ¿Cómo día normal. sería? Un lunes normal. ¿Lo de las piernas? ¿Los de las piernas? Son más, ¿no? No, los Voy a ojos. decir los ojos. Los ojos. Todo el tiempo Ojos también. parpadeamos. Ojos. La lengua puede ser porque comes mucho. Podría ser. Los ojos hasta cuando duerme. Echa a la pantalla. Los de los ojos. Sí, y bien lo dices, Borghetti, porque incluso cuando estamos dormidos, se mueven todo el tiempo. Sí. Sí. Y de manera no voluntaria, se contraen más de 100,000 veces diarias. Oh. Bueno, ahí está. Vamos a borrar. Ay, me encanta ese borrador Qué digital. bonitos nuestros Yo quiero ojos que uno. trabajan por nosotros. Pero siempre me canso. A ver. Cristal Silva. Oh, maestro, sí justo estudié. que estudiaste por el fin Según de la semana. ciencia, No, pregúnteme de español. Ok. ¿cuál es la velocidad máxima que podríamos alcanzar corriendo los seres humanos? Dependiendo del tenis. Ojo, la ciencia. No necesariamente que pueda suceder o que actualmente lo hagamos. En el corredor olímpico. 24 kilómetros por hora, 37 o 64. Velocidad máxima. Que podríamos alcanzar con Yo Cristal. creo que 37 kilómetros por hora, maestro. 37 kilómetros por hora es el máximo que alcanzó Usain Bolt en alguna ocasión. Sí. Su tope. A lo mejor por eso. Ok. ¿Cuánto podríamos Borghetti, hacer así? Sí, estoy de acuerdo. 37. Sí. Kuburu, Si corro yo 24 seguro. tú llegas a 24. Sí. Roger, 64, Ay, porque ay, como ay, estamos bien acostumbrados a estar sentados, como que no sacamos el potencial físico. Pero yo le doy a los humanos 64 kilómetros por hora. Según la ciencia, Sí, Según la ciencia Jale. se puede. híjole, no, me Es quedo mucho. con 37. 37 como Usain Bolt. Y en la pantalla nos dicen que 64 kilómetros por hora. Punto para mi querido Roger. También la que va. Eso. ¿sabes? En este momento nadie lo ha logrado. No Pero de puede ser. acuerdo a estudios de biomecánica, dicen que los hombres, hablo de los seres humanos, hombres y mujeres, podían alcanzar hasta 64 kilómetros por hora. Casi un auto. ¿Pero en qué condiciones? ¿Comiendo qué? O sea ¿Haciendo que podemos qué? esperar que el récord de los 100 metros se rompa pronto. Piensan que en unos 30, 40 años ese récord puede estar hecho polvo. Polvo. Pero polvo me refiero bajo 3 o 4 segundos, ¿eh? ¡Wow! Ahí está la cápsula del conocimiento de la escuelita. Punto para todos, muchachos. Pasamos de panzazo. Pasamos de Se acabó. panzazo. Pasamos de panzazo. Pasamos de panzazo. Saquen sus loncheras. Vámonos al recreo. ¿Ya recreo? ¿No? ¿Ya? ¿Recreo ya? Ya, recreo, vamos.